pvo Bambo la Mtsanga wala wa mkirini waende dzao. Msona unde mkiri wa Bambo la Mtsanga, namna uliyo, wanadamu walawa, hatwibu wahe mimbarini inweri, wabamba waambia amba yo kaitso kiri wapvo wantru walawa presque pia waende dzao. Msona wanadamu wale mwona ule, wale wantru lamba wakaja Djumwani, wadungu ndzia, wasenda Bambo la Mtsanga, au nde madhwamana Bambo la Mtsanga, wakavulwa amri na sirikali, wakavindza waitrie ndziani. Amba hatwibu ahe mimbarini à partir ya 1 heure. Be ridja mkirini, wanadamu wakawahiwa dja mkirini pvani walawa presque pia waende dzao. Hata hunu Bambo la Mtsanga ye hawa uyo uyo kaisi nyangu ya husu na idjimwa. Wanadamu walawa, waende dzao. Msona wantru namna walawa mkirini waende dzao, wanadamu pia presque walawa waende dzao. Apvo risimwambia ni wanyu mlio harumwa ulimengu Bambo la Mtsanga hawa ishelewa. Kayashelewa na ishelewa fiti. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Mana kila mtru adjao, ambilwa amba hatwibu asia mimbarini inweri, asirongoa amba salamu alaikum wa rahmatullahi, adungu ndzia, aende dzahe. Apvo yi hawa kaisi nyangu. O Bambo la Mtsanga 99% ya wantru waswali djumwa leo waswali adhuhuri. Mana leo nde siku ikao amba yi amri ya husu na sirikali, ya kongia ndziani hunu Bambo la Mtsanga, ika lazima ni hatwibu ahe mimbarini inweri, wabamba waambia amba yo kaitso kiri wapvo wantru walawa presque pia waende dzao. Msona wanadamu wale mwona ule, wale wantru lamba wakaja Djumwani, wadungu ndzia, wasenda dzao. Msona udjuhoho, na hunu wanadamu wakaja Djumwani, be wadungu ndzia, waende dzao. Risingia hata muone Djumwa namna ya videha. Mana rahirongoa, mauri kamtsu amini. Be ika rifanya video, ringia na mkirini muono, mtsohisa amba Bambo la Mtsanga, walawa mkirini waende dzao. Msona unde mkiri wa Bambo la Mtsanga, namna uliyo, wanadamu walawa, wanadamu walawa waende dzao, ye hawa namna iliyo kaisi nyangu, leo hatwibu aliyo pvana kadungu yi amri ya husu na sirikali zo warongoa, leo Bambo la Mtsanga pia walawa mkirini waende dzao. Msona le raha liyo pvani, raha harumwa midi, wanadamu kila djao mkirini, warongoa amba leo kawasi Bambo la Mtsanga, tsoswali udjumwa wantru presque pia walawa waende dzao. Wanabakisha pvanu sindi ya lera ya adhuhuri ipare, waswali adhuhuri walawa waende dzao. Inde hawa iliyo amba ishelewa, hunu Bambo la Mtsanga, madhwamana wa idini, wakavindze leo wadunga yi amri ya husu na sirikali, be wa Bambo la Mtsanga warongoa amba yi amri ya husu na sirikali yo tsi burara na Mwezi Mungu. Pvapvo wantru presque walawa pia mkirini, waende dzao. Sidja djeri filme mkiri muone, lera marde zini, zini lera zikamba wantru, uka mkirini, na ukamba hatwibu a mimbarini, ya walawa waende dzao. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Afa leo karaile waridja Djumwani, djeri para amba wantru pia wakentsi mwinzi wasalia waende dzao. Rahitisa habari, ripara habari amba hatwibu adja mwambia namba hatwa ya husu na idaula ya Komoro kamba lazima ni hatwibu ahe mimbarini harumwa inweri. Wabamba warongoa amba kawasi hatwa ndi bovra na Mwezi Mungu. Wasidunga ndzia waende dzao. Wanadamu pia walawa mkirini. Ini habari zafanyisha leo zini. Marhaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Utukufu wa wanadamu wontsi pia mtsoro nao, na mtsorikiao, na mtsodja mdje mrone, ndo ukamba wantru ringia mkirini, hayi lera ya lazimwa ni wasi, kakula mtru ahowe, adjirengeledze, adje mkirini, hata rahidja, ridja ripara namna amba hutuba siranyesa yahe hutuba ya montsi, kaho maridja rambilwa na umuhu watru wa idini yatru, Bambo la Mtsanga adjau, adja rambia amba nyangu nda pvasa pvani rimbilwa amba ntrongo ya baki pvani lazimwa ni kakula djumwa, riswali ha lera fulani. Pvapvo wasi wantru wa mudji. Si nde waye, wasi wantru wa mudji. Kakula mtru adungu ndzia ende dzahe waka pvapvo, amba ne karisi swali ha namna iyo. Mana, même nde mfalume président. Adzola na bahe na mahe. Naye ampara bahe nyangu wakati aliyo mtiti, ampara amba bahe koswali djumwa na ilera. Ampara bahe amba koswali djumwa na ilera. Wasi radja pvani. Ridungu nde zile za idjumwa ile hule. Yata hupara leo. Kasidja djaribu zidzi ya dini. Kasidja djaribu zidzi ya dini. Aha. Na pvanu karisirongoa amba udjawiri, au peu, au shinamna, au rimenye. Angalia ganga la mkiri lini kamba wanadamu wontsi pia wadje pvanu. Wadunge ndzia waende dzao. Sibabu idhini ya mtru.